Buleuen 5 nyoe ka 19 thon nyang ka beujalan damai MoU. Tapi peue na nyang ka lahé, peue na nyang ka teuglong kong untuk peumakmu bansa mulia, bansa Aceh, untuk peumaju Provinsi Aceh nyan? Toh. Nyoe ureuëng droeneuh dua uroe teuk. Nyoe lôn peugah, para peujuang-peujuang partai. Anies maka akan diperketatkan lom lé Prabowo. Hana patéh. Hana patéh neungieng jeuet. Ureuëng droeneuh apabila neutuntut keumeurdekaan, jak tuntut hak, inoe seuleusaikan butir-butir damai MoU, seudangkan péng dana otsus nyan ka dikoh, beumakna ureuëng droeneuh ka hana lé. Ka meuho. Nyan hana payah lé neujak sambong kontrak Teungku meutuah. Maka jih, di saat watée damai MoU nyang ka neuteurimong péng dana otsus nyan pakon hana peumaju Provinsi Aceh, pakon hana peumaju neupeumakmu bansa mulia nyoe? Ho neuba péng? Hah? Ho neuba péng? Inoe jak tuntut teuk lom keumeurdekaan bak Indonesia. Separatis dianggap kalian, wahai peujuang-peujuang partai. Bék kapeugah-peugah droe keu carông. Lôn jeuet neuanggap sigampông ko, lôn memang kupeuleumah droe ku. Nyoe bak ureuëng cit bangai lagée hi ortodok, lagée idiot meunan kupeuleumah droe ku. Nyan gaya lôn, versi lôn Teungku meutuah. Hana patéh, neukalon jeuet bék sampoe diboh taron singoh, diboh pak singoh bak takue, bék sampoe nyang lagée lôn peugah, lôn afai-afai sabe. Bék sampoe singoh na nan di Simpang Reunggam ureuëng droeneuh. Beuh. Nyan meunyoe neutuntut keumeurdekaan ureuëng droeneuh, separatis dianggap dan awaknyan jeuet dituntut balek apabila neupeugot kriminal lé ureuëng droeneuh. Nyan meunyoe apabila rakyat Aceh berbangkit kembali, meununtut hak-hak Aceh, maka nyan para peujuang-peujuang partai hana teuhosé. Maka jih ka peubuet-buet beugöt, beujroh. Ka lheueh ka nikmati sekian ploh thon, adak meudeh dua lhée thon adak meudeh. Meunyoe carông ulée keuh dalam 3 thon damé MoU nyan, ék ka seuleusaikan banmandum. Tapi hana jenius gadoh ka pike keu P, keu lhée boh P. Nyo, lhée boh P keu ureuëng Aceh nyan. Na neuteupeue? Peue na payah lôn ulang lom sigoe teuk? Ya bu saboh P mantong, bék lé-lé that. Kiban, na jeulaih? Ureuëng Aceh memang ateueh nama lhée boh P, keungkai lé. Teungoh geumeudakwah kan geuteutôp dakwah lé. Contoh teungoh surah kitab bak live. Hah? Nyan kan teutôp lé surah kitab, kalon peue iti, oh, singa capi iti. Bék lagée nyan. Kiban? Hah? Bék lagée nyan, syedara meutuah. Bék tapeumalée maruah. Maruah Aceh bék tapeumalée lé droe keudroe teuh. Dan bék neubiarkan keumaksiatan di nanggroe Aceh adak meujeuet. Nyoe lôn peugah keu para ureuëng peujuang partai, lôn ulang balek keu para peujuang-peujuang partai beuteugôh-teugôh. Nyang ka lheueh neupeulaku dan ka lheueh neunikmati harta aneuëk-aneuëk syuhada. Hah? Bahkan jinoe ureuëng droeneuh thon 2024 nyang ka seubahagian ka meurumpok bungkôh, ka meurumpok tumpok dan ka meurumpok krusi-krusi patah. Keunyoe, seusunggoh jih ureuëng droeneuh nyang ka meurumpok jabatan nyan, seusunggoh jih ureuëng droeneuh ka neuduek ateueh nyawöng syuhada nyang ka keureubeuen. Karena setiap nyang ka neutamong dalam nyan ka pasti. Ka pasti tuwoe ureuëng droeneuh untuk meununtut hak Aceh. Nyan ka jeulaih. Contoh, nyang duek keu anggota DPR RI, kon ka ilée, teutap di saat bak media ilée, kon lawan lé siat, nyan teuk pane na. Ureuëng Aceh ilée, kan tu'oh keudroe. Ai lagée modern-modern Bang Manaf, padum goe ka? Ini spontan, kon na peugah spontan. Ai lakée peuék bendera, peue na referendum peugah. Meunan dimop lé Wiranto, tho Wiranto nyang mop. Ka spontan. Dah pike. Nyoe teuma ka dimumat jaroe lom deungon musoh, neuci cuba bayangkan jinoe. Peue saban-saban ka keuneuk jak sambot komunis, kolonis lé awak kah mandum nyan? Hah? Bék sampoe dibangkit bansa Aceh cara untuk menuntut kemerdekaan Aceh jinoe meunyoe han AC, meunyoe han AC lewat damai MoU nyan. Bergerak sigoe banmandum seluruh bansa Aceh banmandum inoe. Bergerak bak makam kubu kafé laknatillah nyang na di Belanda, nyang na di Banda Aceh nyan. Nyang cicok gusur kubu-kubu nyan, makam-makam nyan keudeh sipak dalam pageue keudeh, han jitreun media sosial pang. Kok mudah beuraya tacok, tatuntut keumeurdekaan Aceh jinoe. Inoe bèk tatuntut lé inoe bak Indonesia nyan. Meunyoe nyan tagulong, seb ma dih ipo beurita keudeh u Beulanda, u Hollandia. Hah? Langsung ditreun duta Hollandia kon Indonesia. Kiban lom ide ka kubi. Ka jameun kon ka lôn peugah ide nyan, hana bak ide bak ureueng laén. Adak neujak mita meunyoe na ureueng peugah lawét nyoe. Hah? Lawét nyoe meunyoe na ureueng peugah, atai deungoe-deungoe bak kèe dum. Ka peubleut mata. Peubleut mata dari suara Abu. Na ide bak ureueng droen nyang ka neumudeb di nanggroe Aceh? Hana ka nyoe. Tapi ide bak si agam nyoe. Cicok lungkop ngon kuburan-kuburan kafé laknatillah nyang na rugoe mantong. Keupeue kuburan kafé laknatillah inoe teuhias gét-gét that, pakon inoe disak diteumé inoe pusara-pusara ulama-ulama jameun? Hah? Dihilangkan, dihapus, dipok. Na kureueng aja. Inoe takafé kacok. Ha, kasewa ureueng-ureueng, peuduek ureueng-ureueng keurija ngon bi upah, jak peuleh kuburan kafé laknatillah nyan na. Han tacok makam-makam kubu-kubu nyan, cok peutamong beko yum limong boh, gusur mamandum keudeh lam laôt yue keudeh. Hana meutreb pih langsung itreun Hollandia nyan. Pasti akan jak pertanyakan keupeue ka hapuskan sejarah kamoe, pat sejarah ma kikah. Meunyoe carông ulèe, pat sejarah ma kikah sinoe. Ha, meunyoe ka teupeu Aceh nyoe awai meurdehka Aceh, inoe meununtut keumeurdekaan kamoe inoe bak kah. Lôn himbaukan siat bak PBB, hana payah taék droe teuh bak PBB, beujenius bacut peumikiran peumahaman ureueng droen. Apalah. Ka rhot api-api ni, koprol, ka koprol lagi tengok pajan cilok. Peue na muphom peumahaman nyang lôn peugah nyan? Meunyoe hana muphom, neujak meurunoe dilèe politik supaya jenius bat, supaya carông nak neutuho, ho maksud. Inoe hana meucéh neujak muprang inoe deungon serdadu-serdadu kolonis Jawa nyan. Meunyoe memang han hasé rot nyan, ha, rot damai MoU han hasé, bergerak sigoe keu bansa Aceh. Ho ka Malik Maut nyan. Malik Maut hôi ka. Bèk gadoh upa-upa boh binatang asèe paléh nyan pih. Abéh teungi-ngi dum gabéh bangai, gabéh keunoe ék teuleu, sampai akhé alop lam rok ma, lé jakrong ma, keu saboh-saboh. Gabéh keunoe ék teuleu keudum awak kah, ék teuleu Jawa keudum, gabéh keunoe. Hana sadar keu dari masa Soekarno sehingga inoe masa nyang ka ureueng poh bansa keunoe kayue jak peudeh. Kon watèe tapeugah keunoe ék teuleu ka salah. Watèe tapeugah gasa tamarit kon ka salah. Memang hana salah nyang tabahas nyan, bah pih tateunak. Karena nyang tateunak nyan ureueng-ureueng khianat bansa, pengkhianat, wajar-wajar saja tateunak. Memang wajéb lawan awaknyan kon sunat. Ureueng khianat peujuangan inoe, ureueng nyang ka lheueh khianat sumpah, ureueng ka lheueh khianat hana meutateupeue-teupeue dum. Aku bermacam-macam versi nyang na dalam partai nyan, nyan. Pembunuh na, penjudi na, toke sabe na, toke nyoe, toke jih, toke baneng, toke ceurapée, mandum na. Nyang lam partai PA nyan hana patéh. Juak pih na lam partai nyan na. Dumpeue na nyan. Hana patéh. Patéh mah nyang poh asèe na peugah poh teuntra na cit nyan. Maka jih hana geurida lé Allah. Kenapa kon? Karena peujuang-peujuang nyoe mantong até itikeuet di hana göt. Hana göt itikeuet awaknyan, andai saja göt itikeuet, göt até dih, ka pasti awaknyan memikirkan tentang hal di Aceh, peue nyang ka, peue keumauan ureueng Aceh. Kiban keureubeuen nyoe bansa Aceh nyang namun sia-sia. Maka jih awaknyan lupa tuwoe. Tuwoe awaknyan na. Nyang para pengkhianat-pengkhianat nyan mandum tuwoe nyan. Tuwoe jasa keu bansa. Tuwoe jasa di saat geutulông lé rakyat Aceh di peulikot. Nyang na iteupeue bit haba-haba mamèh. Ka nyan? Haba mamèh yuk. Nyang keu nyan awaknyan nyang inoe ka iteurimong lom haba mamèh bak Jokowi, oh, bak Prabowo. Pajoh lom mandua uroe teuk nyan. Nyang keu jeuet teuga, bèk teuga that pajoh nyang mamèh-mamèh, keunong peunyakét, treuk keuncing manis nyang lagèe Bang Mualem. Nyang Bang Mualem nyan ka keunong peunyakét keuncing manis nyan. Nyang tajak pakat muprang inoe nyang peureté anggota-anggota nyan, hai tem lé Teungku dua bèk neupike peue. Bah pih dia ôk-ôk droe bak media, pih inoe tapakat muprang, tagrak keumbali tamat seunjata, maté mah hai tem. Pakon? Tinggai harta lam donya. Harta cu tinggai lam donya, maka jih hai tem lé peujuang. Pasai rumoh bebe raya sapoh. Na moto Pajero meudua boh sapoh. Hah? Na péng lam akon, lam akon bank meudua lhèe M teupok. Bui pike pajan aneuk yatim muprang nyang barokon pajoh sibak rukok peuet pim. Hah? Nyang barokon saboh bungkôh pajoh bu lhèe dua. Hah? Inoe kon ka mewah. Tanya pakat inoe muprang, hai tem ka troe. Barokon ya hai tem muprang deuk. Inoe ka troe awaknyan hai tem lé muprang Teungku meutuah nyan neupatéh haba lôn peuhan, lôn peugah nyoe. Jadi bèk dijak angkèk, bèk dijak anggar-anggar droe di keu sibagoe pahlawan. Awaknyan kon pahlawan. Nyang seubeutôi jih awaknyan ka abéh jeuet keu pengkhianat, ka abéh jeuet keu cuak serdadu penjajah Jawa beurhala. Nyang hana diboh yum ateueh nyawöng bansa mulia geutanyoe, nyan keuh para tokoh-tokoh elit nyang sibeujat nyan dum. Nyoe macakap na cit kon mamandum cit dalam anggota partai PA nyan meusti bangsat, hana, na cit. Hana mandum, na cit nyang jroh. Nyan. Nah, bapi lôn dak kuteunak kadang mamandum kupeusare kan. Nyan, na cit nyang jroh kon hana, na. Nyan, tapi meunyoe nyang jroh-jroh kadang nyang meulawan kadang ateueh peumeurintah kadang kena larangan daripada kapten laén. Ka nyan, dari panglima wilayah, ikah peudeungoe-deungoe keu peugah bah. Ka nyan enteuk. Ata cit ka lagèe nyan nilai. Sabab ureueng Aceh nyoe bak geuseumiké keu lhèe boh P nyan, ha, hana geuturi ngon geuh, hana geuturi agama, hana geuturi gurèe. Nyoe bak lhèe boh P. Bèk neupiké kiban Teungku meutuah. Nyan aci neubayangkan lhèe boh P, kon P lhèe beuh, nyoe lhèe boh P. Ci neubayangkan jak keu lhèe boh P nyan, nyoe peue kon nyang lôn peugah nyan jinoe. Ureueng-ureueng munafék jinoe jai that ka mencalonkan diri keu sibagoe anggota caleg nyang sigohlom watèe mencalonkan diri peugöt parti nyan, watèe ateueh podium peugah meunoe peugah meudeh. Ureueng munafék jai that ka lahé, nyata-nyata deuh munafék. Aci neusimak sigoe video-video ureueng nyang peujuang-peujuang partai nyan jinoe kiban khilaf geuh watèe geupeugah haba. Na sadar, seusunggoh jih ureueng nyan ureueng nyang teupeu ileumèe, tapi pakon seubalek jih ureueng nyan ka geupeulikot ileumèe nyang ka geumeurunoe. Kitab-kitab nyang ka geupeutrön lé Po teu Allah. Coba neubayangkan jinoe syedara meutuah, inoe keumaksiatan membiarkan di nanggroe Aceh. Ha? Keuzaliman membiarkan ikut serta di nanggroe Aceh. Maka jih jinoe bebas peraturan hana lé di nanggroe Aceh nyan, bah pih nyang berlaku syariat Islam, huköm hana lé. Nyan di Aceh nyan. Meunyoe memang na menegakkan huköm syariat Islam nyang ka berlaku di nanggroe Aceh, jangan membiarkan wewenang terhadap bangsa mulia. Peue na jeulaih? Hah? Hana miet, bro, dam tham na miet beuraya lôn geupeugah haba. Bèk neubiarkan Teungku meutuah, sedangkan ureueng droeneuh ureueng nyang teupeu ileumèe. Ureueng teupeu huköm, ilôn ureueng bangai. Ilôn hana aneuk murit, tapi ureueng droeneuh nyang na aneuk murit nyang ka beulagak sok malem, sok alim, sok nyoe, sok jih dum, nyang membanggakan diri. Seolah-olah ureueng droeneuh panyang ileumèe, muphom agama, neuteupeue huköm. Keupeue teuma dak neuteupeue huköm, meucegah keumaksiatan neupeudong ateueh huköm na? Hana, keu nyoe nyan hana. Peugah barang keupeue jeuet. Nah, meunyoe bagian bak meudakwah peugah teuntang huköm, teutap nyan na jai that dum. Rata sagoe, rata lungki na, tapi nyang meulawan, nyang meulawan hana Teungku. Meunyoe membahas teuntang huköm le. Nyoe mah cakap lôn peugah. Nyang na itamong peumahaman peue nyang lôn peusapo nyoe, nyang lôn peugah nyan, nyoe. Hah? Jin kalon jih nyoe. Rata-rata inoe. Ateueh podium, ateueh dakwah, ateueh nyoe, ateueh jih. Hah? Menceritakan tentang hukum, tentang agama, tentang hukum nyoe, tentang hukum jih, tentang sejarah Nabi. Ka nyoe, tentang fardu nyoe, tentang fardu jih, membahas dan menceritakan sering nyang terjadi, sering hal nyan di nanggroe Aceh. Tapi, nyang ureueng nyan untuk geujak peusampoe, geujak peuingat keu bansa mulia na. Hah? Nyang geujak larang untuk bèk dibuat kemaksiatan na di nanggroe Aceh, hana. Inoe tajak peusalah treuk pemerintah. Sedangkan pemerintah nyan kana bupati setiap wilayah. Hah? Kana bupati. Keupeue jih neucalon droeneuh, ureueng droeneuh keu sibagoe anggota bupati, keu anggota nyoe, keu anggota jih? Hah? Watèe sigohlom neuék memang prak nyoe prak jih. Nyoe taeu sigoe. Nyoe partai-partai Teungku na padum boh meurumpok, peuet boh kursi, ya, peuet boh tumpok, ah. Ah, pajoh ju tumpok-tumpok bui, tumpok-tumpok asèe kana inan mandum. Hana peue pajoh ju. Hareukat laju ateueh nyawöng bansa mulia lôn. Ha? Nyan ta-eu sigoe. Bék barokon peugah meunoe peugah beudeh keu partai gob. Inoe ta-eu nyang ka geupeudong partai droe geuh peue nyang akan teujadi di nanggroe Aceh dan peue nyang beurlaku di nanggroe Aceh. Oke, mari kita saksikan next time ya. Ta-eu. Tanyoe Teungku meutuwah meunyoe hana neumeusato, hana meunyatu até teuh, ha, hana neupeusaboh droe neupeukong barisan beuteuglong lagée teupula, bék neujak meulumpoe untuk meununtut keumeurdekaan nibak peunjajah seurdadu Pancasila nyan beuh. Ureuëng droeneuh hana neuseumiké seusunggoh jih keumeurdekaan Aceh, ureuëng droeneuh neuseumiké keu jabatan sagai. Meunyoe hana ureuëng droeneuh hana neuseumiké keu jabatan, hana mungken ureuëng droeneuh neujak peugöt partai. Peue tujuan neupeugöt partai kalau bukan untuk mencalonkan diri keu sibagoe, keu anggota hewan, beujeuet keu bui, beujeuet keu asée. Keu nyoe. Bék neujak prak keunoe Teungku meutuwah. Bék lé neujak peungeuet bansa mulia lôn lewat agama. Bék lé neujak peungeuet bansa mulia lôn jinoe lewat hadis, lewat ayat. Bah, tegakkan keumungkaran. Bék peugah haba, peugah nyoe, peugah jih du, prak nyoe, prak jih du. Inoe mandum-mandum inoe kon di nanggroe Aceh nyan. Nyang di nanggroe Aceh nyan. Ka nyoe. Di nanggroe Aceh nyan ho-ho ureuëng nyang dipot lé angén nyan geukeunan geutajô. Ho-ho nyang geular keunan geutajô ureuëng Aceh. Neupatéh peue han lôn peugah. Nyoe ureuëng Aceh, tipe ureuëng Aceh syedara meutuwah. Neupatéh peue han lôn peugah. Ureuëng Aceh nyan, sifeuet ureuëng Aceh nyan mantong tunduk keu ureuëng kaya, mantong tunduk keu ureuëng nyang na pangkat. Bék tapeugah droe teuh umat Islam inoe mantong neujak tunduk-tunduk keu ureuëng kaya, mantong tunduk-tunduk keu ureuëng nyang na pangkat. Saban geutanyoe hana beda. Tanyoe manusia jih manusia, tanyoe manusia jih awak peutimang huköm, awak jaga huköm. Ya? Nyang meunyoe jih peujabat. Meunyoe memang jih anggota dewan. Nyoe bék bi harapan keu bansa mulia lôn, sabe-sabe harapan mamèh. Ka 19 thon ka. Peue upa-upa boh inan ateueh meja, hana meu'oh ban pih. Kon tatuntut hak droe teuh nyang seubeutôi jih. Mana na hana ramé lé, ramé. Hana that ramé lé, barokon ramé. Nyang leubeh nyoe hana lé ramé. Peureuté aneuk-aneuk beureutoh kondom lu mah. Adak na pi meunyoe na lam 1000 komen, lam 100 meunyoe na pi dua droe nyang teunak kée. Nyang aku akun palsu dipakai tu. Kon lagée barokon, meunyoe barokon kon kai lé, nyan 75% di 1000 kée, meunyoe leubeh nyoe hana lé, ka seungab sang ka boco, ka troh sang, ka troh nyang haba Abu seulama nyoe mandum troh nyoe. Nyata peue nyang tapeugah. Keunyoe lé, Maha Suci Allah syedara meutuwah sabe lôn peugah, keubeunaran nyan milék Allah, bukan milék para ulama-ulama su nyang menjual ayat Allah. Sesungguhnya keubeunaran itu milék Allah syedara meutuwah. Nyata mandum peue nyang lôn beusampoe, ya. Keunyoe lé, dijok syariat Islam nyang obrak-abrik ureuëng peugöt huköm. Nyan di nanggroe Aceh, syedara meutuwah. Hék, kuikée bak kuteumiki syedara meutuwah. Neupatéh. Keureuna hana ureuëng nyang buka pikeran ureuëng droeneuh. Teupeugah barang kapeue jeuet. Hana. Hana punca, hana dasar dari ureuëng laén. Meunyoe hana kée buka pikeran ureuëng nyan, kon teukabô, kon dusta, kon bong lôn peugah nyoe. Hana ureuëng buka pikeran ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Ilôn jeuet neuteunak barang kapeue jeuet neukheun keu lôn. Barang kapeue jeuet neukheun keu lôn, neuhina lôn, neukheun barang kapeue jeuet, bijéh barang kapeue jeuet neukheun keu lôn, silahkan, dipersilahkan dengan segala hormat. Hana saboh masalah. Tapi tanpa Abu Syik nyoe ureuëng droeneuh hana teubuka pikeran, hana meuho, ho tujuan. Peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh, peue nyang ka diputa kaset-kaset bangai dum di nanggroe Aceh nyan. Soe nyang lawan nyan awak keulompok, awak partai-partai PA nyan? PNA nyoe jih, soe nyang lawan? Ci peutunyok siat bak kée, soe nyang lawan? Hah? Tanpa seorang beujat nyoe nyang nanggap lé ureuëng droeneuh si GAM beujat nyoe, tanpa si agam nyoe hana teukuak pikeran, han teubongkar, han teukoyak rahasia-rahasia si beujat di nanggroe Aceh. Tanpa si idiot nyoe, hah? Berjalan lancar peue nyang dipeulaku di nanggroe Aceh lé para-para keulompok-keulompok nyang hana bertanggung jawab. Nyoe kon lôn peugah ambong, kon lôn peugah yok-yok droe kon. Tapi keunyataan, keu nyoe, nyang barokon neuhina lôn, nyang barokon neukheun keu lôn barang kapeue, nyang namun ramé bansa mulia nyang ka jak lakée meuah. Dan ramé nyang lôn kalon nibak inbox, maupun inbox Facebook, Instagram, maupun TikTok, maupun laén-laén. Alhamdulillah. Nyata nyang tapeusampoe. Sadar bacut syedara meutuwah, bék neujak kawar-kawar droe dan bék membangga-banggakan droeneuh seolah-olah panyang iéleumé treb bak madrasah yang namun tidak mencegah kemaksiatan dan kemungkaran di nanggroe Aceh. Rugoe nyang ka menuntut iéleumé Allah syedara meutuwah di madrasah. Lakée meu'ah beureh that. Na khilaf nyang lôn peusampoe, kadang na sakét até ureuëng droeneuh, lôn lakée meu'ah nibak ureuëng droeneuh banmandum syedara meutuwah. Jadi, nyoe watée pih ka hambat, karab toto buka puasa. Hanjeuet lôn peulalée ureuëng droeneuh. Nyan lôn lakée idin siteungoh jeuem teuk ureuëng droeneuh ka neujak buka puasa keunoe ilée. Seulamat berbuka puasa syedara meutuwah keu ureuëng droeneuh banmandum nyang na neupuasa dan meunan cit nyang hana neupuasa, seungguh jih neuhargai ureuëng-ureuëng nyang puasa. Bék neujak peugét lé, neupeugét nyang kon-kon, bék neujak peubateue puasa bansa mulia. Na neudeungoe syedara lôn, bék lôn teunak adak meujeuet ureuëng droeneuh, beulôn gaséh, beulôn sayang keu ureuëng droeneuh banmandum. Tapi bék buet keumungkaran, meunyoe ka buet keumungkaran, ilôn hana kujak turi. Hana kujak turi lapan neuk bintang, 9 neuk bintang, 20 neuk bintang. Hah? Hana kuturi di lôn syedara meutuwah. Karena ilôn hana kumumbintang. Hah? Bah pih keuluwarga lôn rot Abu Bintang, nyang namun ilôn hana kumumbintang syedara meutuwah. Kamoe, ka jeuet meunyoe meunan teurimong geunaséh beureh that, lôn lakée meu'ah meunyoe na teupeh peurasaan até ureuëng droeneuh banmandum syedara lôn. Beuh, boh ka jeuet meunyoe meunan pajan-pajan uroe tasambong keumbali, bék na halangan sapeue geubri lé Allah, peue keu singoh, peue keu lusa ataupun pajan-pajan. Seumoga beusehat-sehat sabe geubri lé Allah dan beugeuteurimong amal ibadah geutanyoe nibak buleuen puasa nyoe. Hai bagi nyang puasa, nyang hana puasa beupané tian an geujak geuteurimong lé Allah. Kon nyoe lé. Boh ka jeuet meunyoe meunan syedara lôn, teurimong geunaséh sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.